Ndikulandireni kulikonse kumene mukutsatira radio alinafe zemza chikondi pakati pathu. Ine ndi Sam K tabweranso ndi program ina ya Catholic Perspective. Radio alinafe imamveka pa 104.2 MHz FM komanso 104.0 MHz FM mchigawo chapakati mdziko la Malawi. Komanso timapezeka pa internet www.radioalinafe.com. Ndipo programu ya Catholic Perspective imapezeka pa YouTube. Ngosecha Catholic Perspective zisankhireni noka mutu umene mukufuna muonere momvera. Lero programu yathu tikhale tikuyang'ana ulendo wopita ku chisankho cha 2016 pamene ndithu tatsala ndi masiku ochepera 100. Kodi ulendo umene watsala kutsogoloku tingawuyende motani kutengera ndi kumene tikuchokera. Mstudio muno ndili ndi Bambo Louis Chikanya. Mwaswera bwanji bambo? Ndaswera, mwaswera bwanji Sam? Ayi, taswera. Sikom. Tsiku linali bwanji? Tsiku linali bwino thokoze Mulungu. Ayi, chabwino. Mwanthawi zonse basi chita izo tamanga apa. Mwaini mdima papa bwezi. Chabwino. Ukoka puma nkumanda. Ayi pepani. Basi. Ayi ntero ndithu. Katika pumadi kaya mwene. Ayi upumulo. Ayi ndithu nzoteka. Upumulo wa bata. Chabwino. Ndimauza omvera kuti tikhale tikuyang'ana za ulendo wathu wopita ku chisankho cha pa 16 September 2025. Kusankha atsogoleri patatu, mtsogoleri wa dziko mmodzi pa atsogoleri 23 kapena amene atenge mapepala awo. Komanso ma constituency munde muli ma candidate ochuluka mbwerekere. Nambiri. Koma tukamba za makhansalaso mbwerekere. Ena mzipani mwawo agwaigwa komatayi mabe. Chito iliko. Chito ilipo. Ndithu. Kwambiri moti apa kusankha kuchita kukavuta panangasiya mnoti anatilangiza episcopi kuti wabola nkoni. Wabola nkoni. Tisaiwale. Usaiwale zimenezi. Pali wabola nkoni. Wabola nkoni uli ndenduti. Ndene ngasinka gulu ndene wabola nkoni yanga kalendani. Ndefunika muonesetsa. Chabwino. Panopa nthawi yake ndi imeneyo. Maona kuti awabanja. Awotani. Amenetu ali mbize ndi mafumu. Tukamba pano ndeti aona candidate unaliyesi. Mafumu. Kodi anthu akumadzitenga, amagadzipititsa. Amfumu nilipo. Mfumu ndilipo, tsona mfumu amakhala nchisisi. Mafumu novuta. Osaswera ni fumu. Mafumu. Aliyeso anthu ajanali na experience. Mafumu tu. Alipo yena amene mwina skulu sana pite patali. Koma nanzeru. Nanzeru kwa basi. Nanzeru. Chifukwa palibe Malawi amene angapite kudera la mfumu kukayimira osakamuona mfumu. Amadziwa. Koma iwo ali mukavotera wawo. Mfumu chifukwa kuchenjera kuli pamenepa. Experience ili pamenepa. Mwabwera itakulandirani. Chabwino. Tiyambe ndi kumeneku koma poyamba kungotchula chabe kuti kodi kalendala ya Malawi Electoral Commission ikuti bwanji. Chifukwa sabata ino khangati anthu awapita ko makatenga mapepala. Awati akalipira ndi akatenge mapepala. Awoti akatenge ndithu onse ofuna kuti akayimire pa president. Akatenge mapepala koma sanatenge pepalayo. Akasonyeze kuti apereka ndalama imene yanenedwa. Achuliratu apa ndalama yake ndi 10 million kwacha. Kufuna kulamulira Malawi. 10 million. Koma ndoti manyochepa. Yochepa. President. Ufuna president weyo. Ndio ukhale kuti ulibe 10 million. Ndiye izizi zimene tunena pa tumanena kuti munthu alibe 10 million afuna kukhala president. Ndiye mwina mwachisanzo ena mwina amthandiza ampatsa. 2 months munthu ali 20 billion. Kuti yachoka kuti. Unalibe 10 million wome unalibe. Yachoka kuti. Tufuna akhale wa ndalama. Mufuna wa ndalama kale. Pachenena nena kale. Kuti isunzi kuti anthu anamvesa bwanji nkhani nena kale kuti osasankha mphawi. Munatero. Nde akakuberani. Nde mkhangani mwambo kondera tsopano. Ukondera chuma. Nanga siwena mwina anthu ankatawa alibe koma mwina pano ali nazo nde. Ngati uli nazo fine. Ngati uli nazo tufuna wa ndalama. Apa sufuna tikaberedwe so ndalama apa.
kuti zikati onani 2 months amanga nyumba zambiri munthu ayi so amene afuna president 10 million kwacha ukapereke then ukatenge mafomu ndiye kuti monga mwanena ine ndikufuna president ndikhoza kubwera kwanu zabwereka 10 ndizakubwezerani kawiri singakubwerekeni namwene osambwerekana amene wabwera president afuna kubwereka 10 million uipeze weka ikhale lipo kale limafodi wako in fact mwene watu ukachita kale zimenezi osakabwera osambwereka ndalama ufuna kuyimira president azipeze eka ndalama yosachita kubwereka nde apa amene afuna kuti pali makandida ngati aucheni akona ngati nanga sitidziwa akalipirano koma pano pati zikamba mwina 24 awo ndenongo pali tiyambire kuntunda tiyambire kuntunda namba 24 oja zaka libe mlandu angakaniko lipira 10 million ali nayo akhoza ali oja zaka linayo so alipo 20 chakuti nditu amene ali atsogolela zipani koma tidzidziwika koma ena sanga ime idziwika papa nkhani yawo ngasimwena kuchitika tuma alliance apa ngakali situdziwika bwinobwino mwena tichitika tuma alliance chabwino koma atati aliyense wapereka zikhoza komera ayi ndalama ikhoza khotera lo nditu sinde kuti 24 apapa kuti apereke wose ndio ta make ndio ta akhoza kondwa zedi akhoza kondwa fasabweza amake fact akhoza limbikitsa kuti nonse ndithu uratolere nchito elipo then amene afuna kukakhala member of parliament mzibambo apapa ndiye kuti pa president mzimayi kaufuna uimire pa president kandi kwe mzibambo nonse 10 million kwacha kulibe kusiyanitsa ofuna kuimira ku nyumba ya malamulo mzibambo ni 2,500,000 kwacha achipetsaso achipetsa chifukwa ngasi ndi step imodzi yoti nduna zimachokera pamene ndeti nduna yaulere yosalipira kanthu yafunika anakaika kambiri ifua anyamakosana amene masiku ano aya wafunika kuwapatsa yambiri kuti asamathamangire kusowa mbiri azimayi 1,250,000 kwacha pa MP awachepetsera kwa azimayi ndio nanga ndoti zijazo notati fofanana ndoti sizakusigwira papa sifofanana nanga si onsewa akalowa UMP ndeti mtsogoleri amene adzatenge dziko adzapemphedwa kuti muzionatu 50-50 mukamasankha nduna awoti izikhala 50-50 ndoti apolowa ku UMP uku tawaganizira apapa ndoti chikondi ichi ndiyoti akuti anthu amene ndi aulumali afuna kaimire nawo pa kunyumba ya malamulo ndi chimodzimodzinso ngati mzimayi 1,250,000 ayi ndiye sakuganizira anthu apapa ndi alimbitsa kwambiri uku koma to ayi sanalimbitse bambo nanga taganizani alipo wena aulumali koma na makhumucha ali ndalama sitichula dzina koma alipo koma akalowera imeneyo shuwa achinyamata chimodzimodzinso 1,250 anyamata ndiyoti ali nazo achinyamata nyamata zosonyeza anyamata ndi amafunikanso 2.5 mnyamata mnyamata nde makansala local government makansala mzibambo 200,000 unde achipitsa ayiwala kuti ukwachipitsa ayiwala kuti awakomera mtima kuti aziyang'anira CDF nde anakaonjezera zimene matero mama kuti salandira alibe salary alibe salary mala wansa kaita msonkhano choncho nde tizoti kulika msonkhano sikanachitike kodi MP amalandira MP amalandira amalandira pamwezi awasiya pabwino okay azimayi makansala ndio 100,000 half amene ndi aulumali 100,000 imodzimodzi ngati azimayi achinyamata pa kansala 100,000 chabwino nde sezi akuti alipire sabata ino akuti aneneratu apapa akuti bungwe lona chisankho latsekula sopano madera kumene anthu angathe kupita kukapereka machani nominations papers nde akuti amene afuna kupikisana nawo pa general election imeneyo
upereke fizi in full yose uperekeretu usanatani usanakatenge nomination papers palibe ngongole nje make sure wapereka yose bwino then akupatsa nomination ndi uthenga ochokera kuje ndi nkhani ndimeneso pano zambonunkhira kwa basi azanunkhira baba zafikapo ifandeli nangasi akatenga amene nanu azikapereka ano ma nomination yaje ndiye pa 14 July akhale akutsekulira campaign pa 14 July ngakhale anamba kale anayamba ndiye tibwerereso mbuyo ku mafumu kuja mene apangira hando mafumu kupanga hando ma candidate osiyanasiyana munga kampepo chani kwa ine zimene nganene zokuti ndi ntchito yovuta kwambiri kuti ma candidate amenewa samakumana kwa mfumu kujayi sakumana koma onse anapita kuyambira pa nthawi imene amakonzekera ma primaries ndipo tunana ochuluka chipani chimodzi onse anapita kwa mfumu yawo koma osakumana ayankhuleni mafumu chifukwa akutenga nawo mbali pa zochitika za mdziko kudzera posunga mtundu wa anthu kulemekeza wina aliyense mofanana osaonetsa mbali koma mwina nkutheka wena alipo woti munasokoneza ndiye timva program imeneyi koma tingoyerekeza kuti mafumu onse m'Malawi muno wang'ono wamkulu agwira ntchito yabwino padakali pano. Well, of course nkutheka be kuti alipo mafumu ena mwina they messed up munatiseneneretu komabe general enu kulupira kuti be mfumu ngati munthu amene amasunga chikhalidwe part of the chikhalidwe ndi kulandira anthu mfumu amalandira anthu siyanasiyana pakhomo pake alendo siyanasiyana pakhomo pake kuphatikizapo andale aliyense wandale chipani chanji onsewo ndi yake ya mfumu mdera lija so handling mene anachita mafumu ambiri is recommendable kuti akudziwa mfumu kuti uyu ni mwana wanga komanso mudzi muno muli ena achipanichi chifukwa chake mfumu azikhala ngati ampingo osaonetseratu kuti iweyo ndi wambali iweyo ungosunga mtima mwako amene ukamuvotere usalengeze amfumu musalengeze nini wachakuti mukaonetsa uniform yanu ndiye kuti mwagawa already mwagawa anthu chifukwa mudzi muja singatheke mudzi wonse kukhala chipani chimodzi masiyana ndithu ndiye ninuyo ndinu mfumu wa onsewo azipani zonse ndiye sonjezani zimenezo mmene achitira mfumu ambiri kulandira wina aliyense candidate wina aliyense mlandireni, treat them well landireni bwinobwino osasonyeza kuti iniyo nayi kukhosi uyu komanso for sure ndiye kuti mwina kumbaliko andale amasiya kunditu kene mvulupu ndithu kwa mfumu ndiye mfumu sangalole ungokumana nawo ulele aya mfumu sangalole zimenezo afuna kuti ananga sikutitira nkhule chapakamwa ndiye timamvetsa kuti ananga mfumu agwira ntchito komabe ni general think ibe mafumu ambiri they have done that tilimbikitse kuti pitizani kuchita zimenezo osaonetsa uniform iliyonse mfumu ayi tithokoza kwambiri bambo Louis Chikanya munanena kale kuti munankutheka pali mafumu ena anachitapo zawo zosokoneza ayi chabwino koma suti zingalepheredi chifukwa timamva ndithu kuti madera ena zipani zina kukanikolowa mmudzi ndithu amene ndithu sadathe kuchita bwino ndiye mmatero kuti ayi sitichula mayina komabe ena anachitapo mwina zosakhala bwino pambuyo madera ena tumamva mafumu ena mwachitonena kuno kwathu chakuti wako chani things like those I think sizomanga si ufumu ufumu si umenewo ndiye mfumu yotero sana ilangize bwino mfumu imalangizidwa ikamala ufumu kuti no onse anthu kama munthu muliotani kama mulotana mmudzi onsewo zidakwa chani onse ndi anu mfumu nde ngati mfumu ikuyima pachulu nkumanena kuti kuma kuno wakuti tivotere wakuti kuno mfumu mukulakwitsa mukulakwitsa nanga mwata yakuti nawo chabwino ndiyo kuti mfumu yotero singalandire candidate
wachipani chimene sangalandire so sizabwino chabwino ndiye tikutero kuti masiku ndithu atsala ochepa kuposera pamene dawayamba ulendo omaganizira za ku 16 September. Tukamba pano mete uchita programu yathu ya Catholic Perspective masiku ngosapyola 100 achepera ndithu posachedwa apa tikhale tsiku tumachepetsa tsiku lonse tumachotsera so tikutero kuti kodi pamene tikuyang'ana ku 16 September zapsa ndithu avazapsa tiyende motani zakumafumu ayi takambapo koma pali magulu osiyanasiyana amene ali okhudzidwa ndi ulendo wa ku campaign, ulendo wa ku vote. Pali mafumu amene takambapo kale pali inu azipembedzo atsogoleri azipembedzo, pali eni yake ochita ndale ndi pali ovota ovota magulu awiri ena oti ali mchipani chomwecho koma wena osadziwika chipani amene akuyenera kuzidwe mbalume kuti asinthe maganizo akavotere amene akuyankhulayo. Kuli magulu ambiri tu, kuli magulu ambiri media ali mkati momwemo, ameki ali mkati momwemo, kuli magulu ambiri amene tena kuti titengepo mbali chabwino kuti zinthu ziyende bwino. Mwanenako nkhani ya mpingo mpingo is very critical kwambiri pa zimene zikuchitika panopa mpaka na pa 16. Mpingo kuwafotokozera machalichi mwathu, put that into prayer, machalichi mwathu kupempherera chisankho, kuwapempherera amene akupikisana nawo, amene azichita makampeni kuwapempherera onsewo zofunika kwambiri. Komanso it's not wrong pamene kuli msonkhano akuita nani anditana bambo mukapemphere msonkhano kumangoti pasifua zina shooting mukanditana mpitako nene ndine wa media singapite kumeneko chito yatu simene suonetsera ineni magwira ntchito ngati media mukanditana kumsonkhanoko ndoti nipitako ngati wa media ne singapemphere pa msonkhano wanu itanani bena ndibwino kupita abambo ayi apopo tikhalitseko chifukwa ngati mufuna anzanu apite mufuna anzanu apite inu musapite. Inu nimavala chipewa cha chini cha media so tinene kuti atumiki a Mulungu akapita pa political lale ndachipani chimenecho ngati mwapita akuita nani ndi mtumiki wa Mulungu makamaka atuna abusa ansembe kumene kaya a prophetic ndani mwapita kumeneko ukuzokhala nchipani chako I say ukuzokhala nchipani koma don't mention it, don't announce it. Chifukwa iweyo ukuimira onse umakhala ndiwe mtsogoleri wa mamembala azipani zosiyana mpingo mwako onse amasonkhana ku mpingo kwako ndi akakuona ena muchisanzo a DPP akuona kuti ukusonyeza kuti ndiwe wachipani cha UTM ni mavuto kameneyo ubwesa mpepo yoipa mu mpingo pitako ngati wampe in fact ngati akuitana pita ukapempherere kumeneko chitoko itere pamenepo usapitirize zina nzinayi chifukwa chake noti ni bwino osakana kupita tsogolera mpingo chifukwa it helps ngakhale pang'ono pomwe to neutralize zinthu zina. The very good example samu zimene zachitika dzulo miyambo imene yachitika dzulo ya upempherera bali athu amene anatisiya Dr. Saulos Chilima ndi anzawo ena aja amene anatisiya pa ngozi ya ndege. Mapemphero amene anachitika ku Chikangawa, mapemphero amene anachitika ku Msipe kunala mpingo suppose kunalibe ya mpingo it would be a different story. Chifukwa mampokoso ena amachepesedwako chifukwa cha mapemphero Mulungu sanama muli mphamvu mmene muja yomtha kumkhazika pasi munthu. Chitsanzo cha bwinonso kwambiri imene mpingo unapanga play a role, a very big role, very crucial role ni maliro amene a Dr. Saulos Chilima kumudzi kwawo mmene makayika ku Msipe. Sam munapita kodi? Ife nangoperekeza tinabwerera pa Bingu Stadium. Ife tinapita chipanda mpingo Sam mmeneku anakabayana anthu kunali mikondo ndi mpingo yesetsa kuwauza anthu
tipa mapemphero tupempherera mzimu tupempherera chakuti please mzimu wause nde ena zimene zija zimathandiza kuti akhale pansi. So the presence of the church kulikonse kumene anthu akuchita misonkhano imeneyi zabwino. Machalichi mwathu tiyeni tapempherere kumisonkhano tiyeni zipitako mpingo kupempherera msonkhano. Kale ena amakhala ndi reservation kuti kupemphera bwino koma kungomaliza pemphera ayamba kulankhula koma kutukwana yambanicha still more go. Okay. Yeah, don't give up. Nde zimachitika atothazi kuti inu atumika Mulungu mwapatsidwa mpata kuti mpemphere koma atuti mapemphero oseketsa zimene zonso pena zimene tunenazi kuti si bwino osaonetsera mbali umabweretsa chipwirikiti kumuziratu Mulungu kuti uyu nde mtsogoleri ndi uyu koma tili mchisankho patsogolo matero abusa msamatero nditangonera kuchali chikoka kuli magulu pa chosiyana tiyenda musemu koma tinali kumene kuku nde chifake wabusako if you ask me ndinena kuti mbusa amene ali ndi mpingo amatsogolera mpingo mu mpingo omwe muli magulu osiyana-siyana muli anthu azipani zosiyana-siyana iye nkukema pa msonkhano kankupemphera pemphero kan speech kumene ngono kuti koma awa nde ofunika ukavotera si mbusa weniweni. Ni mbusa wa fake, ni wakuba, ni wolanda amene akungwenera apempherere msonkhano apempherere msonkhano kuti uchitike uyende bwino presence of God pa msonkhanopo kuti ziyende bwino koma milandu kumpemphera kunguyamba milandu penepo ndi wa fake amene mbusa wa fake supanga zimenezo mbusa usokoneza anthu nanga amene amakutsatira koma na chipani china uwayika pati. Chabwino tithokoze kwambiri koma zimene zimachitika ndi masiku amene akubwerawo kutsogolo takambiratu ife zizichitika Sam zikuchitika koma totally wrong. In fact mbusa amadziwa yeyo amadziwa kuti koma ena busa kodi tikanena kuti so ena sembe pamene mafanzi kuti takhangatuluka mino kuti tangoti mbusa ifaso ansembe so nda abusa otingoti abusa tizingoti abusa koma tutanthauza atumika Mulungu amene alodzozedwa so kuima pa tsogolo kupemphera pemphero ndamdalitsena ameneyo chauta mpaka akapambane apa tangopereka chitsanzo koma choyepula koma kumakhala nthano ndithu kumakhala nthano zambiri uyu yekha ndi angati chotse dziko lanunkha ntchentche akuti ntchentche yakugwera mukaka akuti kumabusa ntchentche yakugwera mukaka chabwino iyo inali gawo la anthu a Mulungu nawonso busa ansembe amakumanaso ndi andale ambirimbiri ozona takumana nawo mwakumana nawo udzapempha madalitso ndi zina zonse so tinene kuti role ya atumiki a Mulungu kupatula itayikambako yoti akhoza kupita ukapempha madalitso a Mulungu pa msonkhano wa munthu wa ndale role yawo atumiki a Mulungu pamene tikupita ku 16 September election ndi iti ina kutengera ndi mmene mwina chiphunzitso cha mpingo chili abusa should be a light, a conscience of those people. Chifukwa andale wena ungakane kati chikumbu mtima ka conscious kangata naphaka kale so abusa akhale conscience ya anthu amenewa akhale light ya anthu amenewa kuthandizana kuti yayi bwanji tichite motere papa yayi izizi mwachitazi nzononga izi chipongo chimene muchitira enawo siziyenda bwino mbusa should be the light komanso guide mbusa ndi mlangizi kumene koma akhale mlangizi wabwino ndi bwinonso pena make deliberate efforts from time to time kumakhala nawo pansi anthu amenewa osalekerera chonchoyi chifukwa auchita zinthu zoyipa kwambiri andale ena auchita zinthu zoyipa kwambiri ni bwino mayitanizako ngati ukudziwa kuti wakuti wandale amapemphera kumpingo kwathu pena ayitaneni chezani nawo atsogoleri zakuti kwanu kuniko bwanji ndiyetu kudziko kuno kuli ndalama imene ndithu imapha chilungamo pena
gulu limeneli la azulumika mulungu azibusa ndalama ataninayo ya munthu wandale pamene abwera akuchitodziwa kuti ichi chalakwika koma niwe mwapempha kuti adzudzule pamene chinthu china chalakwika koma no wangopatsidwa kumene ndiye funso langa baba udzudzula bwanji wakupatsa covid la mphamvu ndithu zovuta Sam zovuta Sam komabe why reaching to the chabwino ngati akupatsa ndalama walandira koma you should still speak alankule mwina sulankhula amene unaka lankhulira bwinobwino koma at least say something kuti azidziwabe kuti ngakhala busanapasa ndalama koma be andilankhulabe sikuti kulakwitsayi ngati makamaka apa kuchitika zosakhala bwino lankhulani ngakhala kupasa ndalama koma be zovuta Sam chifukwa be ukhozo yamba malo moti uyambe unakonzeka tu ulankhule bwinobwino ndi ndalama imene akupatsa sana lankhule basi bezo ndi akutseka pakamwa nde mwina be pena ndi bwino ngokhala free yourself kulandira ndalama then you can speak freely then kulandira ndalama kukanika kutuzira nkhula ndioti you have failed your job chifukwa ntchito yanu ndi kufotokoza ngakhale mawu a Mulungu amanena ndikuzeni tanthauzo la mawu aja amanena Ambuye Yesu ajanena kuti be perfect as your heavenly Father is perfect. Mukawerenga original text ya chilankhulo chimene anachilemba choyambirira the Greek text mawu amene wati be perfect amatanthauza mchigiriki amatanthauza kuti function as you are supposed to function. Iweyo ugwire ntchito imene unakhalirapo ndiye tanthauzo lake. Ndiye chitsanzo chimene chimaperekedwa nchakuti nyale anayipangira kuti tizigwisa ntchito kuunika. Now suppose si kuunika ndiye the nyale is not perfect as it is supposed to be. It's not functional. It's not functional. That's the correct word to use. Be functional. Ngati sikupanga function nde mujamana noti ntengo nthambi imene si bala zipatso amaitengulira kapena kuidula kuichotsapo for is useless. Sikupanga chimene imayenera kuti ipange mchero umene wasiya kukoma ndioti basi uli useless ukapondedwe ukautayeni. Now you are a pastor, ndiwe mbusa, ndiwe wansembe, you are the light. You are the guide. You are a counselor. Now sukuchita zimenezo then you are useless guy. You are not supposed to be quiet pamene zinthu zikonongeke. Speak. You are not speaking when you are supposed to speak, then you are useless. A useless thing, what do we do with a useless thing? Exactly. Ulali kumene anapereka Ambuye George Desmond Tambala pamene amadzodza ansembe achipani cha St. Patrick's Missionaries kuchigoneka malangiza ndithu ansembe ndi mwangati mene mwakambiramo. I think pamene popo zaonetsera kuti I think makhadi kumaula kuna bamba mamvera kozero zakulaku chabwino. All right. Now gululina ma stakeholder ina ndale za Malawi muno ndi andalewo amene no awa ametufuna tayankhule pano amene amatenga ma voters ngati anthu oti alibe nzeru akufunika kuchita kuwayikira nzeru kuti achite bwino function pokavota kaganizidwe kaandale ena ndikotero kuti ma voters alibe china chilichonse m'mutu mwawo ali input akuyenera kuchita kuuzidwa chochita koma lero tukamba za 2025 ndi mmene amalawide alili. Some I may be radical koma be nane napo nthaina kuti mwina kutsogoloko we may be thinking of qualification ya munthu of kavota. All right. Ndizonadi alipo diena of amafitito chairira. Ena sadziwadi kuti aino vota motani. Pazifuka zosiyana. So ndizonadi so they take advantage ya anthu hotelo alipo alipo Malawi ena hotelo kuti they really don't know how to do it.
how to vote tikavota bwanji na sadziwabe so ndi andale amatenga advantage yotero ndi chimaka chiguluso nje ama tenga moyo meneyo umakauza anthu chakuti alipo anthu alipo so we have this big challenge from electorate yathu ndemwe mbuyo munakambapo kuti bwanji kusokolo kuna yes kuti everybody should vote yes not everybody should vote ena should be represented pokavota chifukwa alipo mwachizanzo agogwanga may not really understand kuti tufuna munthu otani kuti akatisogolere sangadziwe koma ngasima mwa alipo pali choice independent na choice akala nayo koma sona ikala mtundu wanje ndiye pali vuto menepo ndezi chizoti timapatsira amatipatsira kamene timapatsira Malawi atsogolera mene they are useless. Let me use that word. Do we have a useless leader? Sita kamba kale mele makamba za kutika mulungu kuti ngati you are not functional, you are useless. Alipo okavota ena matipatsira atsogolera mene ali useless and they are in majority. That's the sad part. The useless leaders awatipatsira anthu ngasi vetu notisono sakudziwa kuti munthu amene timvotere akhale wotani ne basi ngasi yango pena zinthu zapamwamba zimene amaona comfort basi symbol chifukwa chake achipani they are very careful to when selecting a symbol amazoti symbol hii anthu ena akavota chifukwa cha ichi basi osati chifukwa cha fundo zawo ayi chifukwa pali chimanga basi akavota chifukwa pali nkhuku ena makonda nkhuku tambala nyama ya lokolo barako mahi wina basi zosiyana siyana hapo mkondo basi akoma ni makonda angoni angoni basi akavota mkondo kalibwino angoni mkondo chifukwa cha mkondo nduku so zimenezo so it's a very good point samwabweretsa kuti andale athu amakwisa chira advantage ya kusazindikira kwa ovota ena asikumauza zinthu chabwino chifukwa mwina zonse ulendo ndi umodzi timafuna ndithu tiyang'aneza akutsogolo komano ngati mmene mwaneneramu zachitikapo ndithu kuti mbuyo ulendo umene kalenda iyi yachisankho ichichi zopanga taking advantage of the kutengerapo mwayi kusazindikira kwa anthu ena za balazipatsoso mukukonzekera chisankho ichi panthawi imene amakalembetsa ena sanapite chifukwa amauzidwa ndandale zinthu za mtundu wina andalena kuchenjera kwa madzoti kwa area akaka mwina nkhozoka singapeza mavota mbiri kumauza anthu kuti kwachitisa ulesi anthu kutasaka in fact mpaka pano anthu ena kuchitisa ulesi kuti asaka vote zikuchitika chiberedwa chisankho abera chisankho anthu ena achita ulesi osaka vota mpaka pakale na kuti basi ine sika why should I vote na chisankho abera kale no think man so zina nizimene some but is there anybody or any group talking about zimene za qualification ya voting maybe people are not talking about it mdagalinoka tione tikaoloka ichi ndeti yambano chifukwa ku Malawi ndale sizita pa 17 tikuyamba zokonzekera 23 ndeti zambe kukambira na imeneyo koma palipo wakamba but do you see some sense I saw it already the time you mentioned apa mwango ndikumbutsa manina iwala asunga khale na koma is fact some is fact kuti and zikuchitika hapo ngati ku South Africa I think it's a representation kwa America so I think in America actually kwa America yes America is a representation it's not everyone you are right and don't be worried omvera don't be worried kuti tisaka vote leave others to do it for you kumasoru nayo machitantha izo siyama katimira America ngakhale inayokwitsa ntchito njira yawo kuma nayo soru yaripatsira ru cha karundu saumveni to sanga mvejiyo chibwana zedi chimene anipatsira karundu basi tamwenda kusapa amatanthauzira amadziwa wina nesana pita ku India anala Malawi awiri atatu akucheza pakati pa Indians ambola kula chichewa nkuma nena ntuna pacha vioneni ndewe mwindi wanangobwera muli bwanji garulowe basi ne ufunika basopo okomandie ai chabwino so kupatula kuti pale anthu andale amene amatengera advantage mtundu wa anthu umenewu
woti mwina ulibe kuthekera bwino pankhani ya kusankha mwaokha chingachitike ndi chani komano tsono chifukwa tili ndi nthawi yomweyi imene akutsekula kampeni ndi yomweyenso imene amatsekula nkhani za civic education kuti anthu amene ali ndi kuperewedwa aja akhale akudziwa kuti kodi akakafika kumeneko akachite chani. Ya mabungwe amene amathandiza anthu kuwaphunzitsa za kavotedwe kabwino mtsogoleri abwino chani mwina amene pafunika alowereko kwambiri alowereko kwambiri kuti aonikire anthu amene angakavotere ya ngakhalebe ya impact be pang'onobe chifukwa bena ngase anthu ambiri safikiridwaso. Ngase anthu ambiri amene anafikira ndi mabungwe ochepa ma resources sapitako kwana ndi nthawi zinati mangogwisa ntchito ma radio mwina umwewa ena sana mvere program nthawi imeneyo pali zambiri komabe at least pang'ono mafikira anthu amenewa wathandiza mwina asakhala ndale ophunzitsa anthu ayi akhale anthu ena amene ali neutral wandale ndoti ngwanamiza anthu kwachita mislead anthu mwina tizindikireso zimenezo amalawi kuti ngani yophunzitsa kavotedwe tisasiye mmanja mwa munthu amene akayimira ayi sathandiza anthu kutenga kwa neutral utenga munthu amene siwa chipani munthu amene sakuyimira awa ndiponso amakhulupiridwa ngakhale othandiza pokavota anthu amene ali ndi ulumali osiyana amatenga munthu amene wodalira amene mungathe kumdalira simungatenge munthu amene ali partisan kuti aperekezeni mukathandize leaking imene ndi chiziko kuti vote yapita ya idutsa angolanda pepala nkuwapatsira nthawi 2 minutes yokha zatha zonse basi vote yapita chabwino. Pali mtundu wina wa anthu okhudzidwa ndi zachisankho chimene tikukamba pano ndipo iwowa ndi amene ali ku MEC Malawi Electoral Commission, very important group. Upanda yo ndeti ayimitsa sankho ndeti tidikire. So kukumveka kuti kumeneku kuli magawo awiri. Kuli gawo loyamba la makomishona. Makomishona amagwira ntchito yawo ngati ma board members. Ndiye kuli secretariat. Ndiye kuti wamkulu wa Malawi Electoral Commission ndi chairperson wapampando padakali pano ndi Anabel Ntalimanja judge ameneyo. Koma ku secretariat wamkulu ndi chief elections officer alikonso kumeneko. Then kuli ogwira ntchito ma office ndi ma department osiyana. Koma amene amafika poti akuyankhula kupereka zinthu zonse kwa Malawi amakhala ma commissioner aja kutengira ndi act yawo. Ndi ma commissioner akuti amapangidwa kuchokera kuzipani zimene zatenga malo ambiri mparliament. Chifukwa amapemphedwa atumize maina. Maina aunikidwe imakafika bepotenga ndi malamulo a dziko lino mphamvu zili ndi president nkusankha kuti akhale yawa. Tikukamba pano kuli makomishona anayi amene akuyenera kuti ani yake kulibeko teremu yawo yokhala pa mpando idatha. Ndiye kuti mwa anayi amenewa atatu ndoyimira chipani cha DPP, mmodzi oyimira chipani cha MCP, ena contract period inatha, ena kangati kusiya kuti akapangeko zina. Nkhani ili mkamwa ataonapo bungwe lina likutulutsaso chikalata kuti ya zimene nzofunika kuchita changu motere. Koma kufuzabe tikumva kuti secretariat is still function, chilichonse chikuyendabe. Munga langizepo bwanji kuti mwina pamene tikukonzekera chisankho kuti chizapitirire kukhala mmene aliyense akufunira kuti tidzakavote mwamtendere ndikubwerako kumadikirira zotsatira. Titani situation ndi imene mmene mwafotokozera MEC ndi kabungwe kofunikira kwambiri pa this activity nakamakazi we are approaching tsiku lokavota. Chifukwa tonse maso ali kumeneko
ndipo funika kuti timthambi tonse tizichita function bwino kumeneko pasakapezekeka mthambi kena kumene kali paralyzed ndiyo kuti anthu ena kapeza po advantage kazepo mwayi oyambopanga complain pamene zinthu mwina zaenda bwino koma chifukwa cha izi voice zinaendere nde pena pakapezeka kuti sipali bwino ndiyo kuti ena pesa po mwayi ndi bwino kuti nthambi yonse kumekiko iziyenda mmene mwanenera kuti according to malamulo kumeneko amene amalankhula ya makommission ndipo makommission potengera malamulo panoti ichite balance ichite balance kuti pasapezeke gap iliyonse ndengati pali gap anditungoyonerera mavuto yawo ndio kuti pasogolo zikabweraso zimenezi wina akaibweretsa kuti apa panali gap chifukwa commissioner yes amamuyikira department yoyang'anira ngati isitukamba za civic education amakhala commissioner oyang'anira za civic education ndengati pali commissioner oyang'anira media commissioner oyang'anira ngati mene zili magawo onse kumene ali so you are right munthu amene aino chita zimenezi kuonesesa kuti function agwire ntchito osangozionerera so ngati ne itandipeza nkhaniyo kuyamba kuifufuza ndinafunsano kuti amene andipatsira uthengawo kuti kwatuluka kalata iyi I think mina ndi achule mprogramu ino chifukwa atithandizabe chifukwa nafunso kuti tsopano nanga amene akuyenera kupereka mayina apereka chifukwa nkhaniyo ingokambidwa kunena kuti mtsogoleri wa dziko achitepo kanthu kodi nanga mtsogoleri wa dziko ndifunse ndani kuti mtsogoleri wa dziko walandira pamene ndinakhanga kuti tikudikirira tsopano kuti tidziwa bwanji kuti mtsogoleri wa dziko analandira mayina koma sakuchitapo kanthu awa ndi akuti the Civil Society Elections Integrity Forum CSEIF yatulutsa chikalata chawo lero ndithu kuyika poyera kuti ku make kufunika mipando ya makomishona itapangidwa fill mwa msanga so ndimene mwanenera I think winner should move should show kapena indicate kuti pali voto ili kwa responsible officer ndio ngati mwachisanzo a president ngati sana uzidwe ngati a president amene ano panga point ngati sana uzidwe ndio sanga panga act alipo winner should right fotokozera pali is now according to law iseno chitika nzakuzakuzazo kuti ndiye voto likakhale ndi ameneyo koma papa we can't start blaming pamene we really are not aware we're not sure kuti chachitika njani so the problem is there koma there is somebody to move kapena to write somebody kuti apange eugene act chabwino koma zofunika kuti zichitike chabwino so far make menendetsera kukonzekera kwawo well there to cause kala deceived ndi zimene zikutuluka pena chifukwa cha social media chani zimene zikubwera you may be tempted kuganiza kuti make is not performing on one hand chifukwa cha just noises that come voices that come from the other divide on the other hand mwina kuti tionesese bwino they maybe they're doing their best koma now we need to balance kuti akukwira di ntchito bwino ngati awamene kuti not sizikuyenda kuti sizikuyendadi so it's critical kwambiri I believe in kuti meki akugwisa ntchito malamulo ndithu kuti apange agwire ntchito yawo kuti zisankho zikaende bwino mwina meki udu mess mwina kumapeto azinthu ndi influence yanthu ena koma apapa ukuku I think they are trying their best kungoti mwana introduction ya zina ndi zina mathematics chani zimene zikubweresa sowano ena kuti azichita question koma I think they are working within their mandate zinazo enoti mwina azimvabe ameki enoti azimva mavoices ena kuti akuti chani anthu kukambirana nawo ma stakeholders kubwera pamodzi kuti azimvetsana pasapezeke wina otsala chifukwa tikamsiya wina patsogolo kakhala mavuto awo alright tilekezera pamene mwina tingonenako mongo epula chabe mongo dutsamo roina ya gulu lofunika kwambiri media
pa zisankho zinofunika kwambiri chifukwa zinthu kuti zizimveka tizimva kuti kuli chakuti ndi amedia ndi amedia tipempane bwanji titumize zinthu zoona ngati tamva ngani yofunika kufotokozera kuti anthu akaimve tafotokozeredwa ifotokozereni bwino nkhani usangoponya chilichonse chimene chabwera zina sizikhala zomveka bwino chipangeni kuti chikhale chomveka okamvera okaonera akangokhala kuti zili mwakuti usata zikatanthauzira yekha munthu uko media chito yathu izikhale imeneyo kuwatanthauzira anthu zinthu zimene meaning of what is happening chikozokhala zakuzakuza meaning ya ichi chikozokhala zakuzakuza kutsogolo ngati sichera zakuti chakuti may happen kufotokozera anthu a media please do your job as you usually do zikoma ndipo a media alipo magulu angapo ena ndi ani yake ya mafoni amene ndika gulu kofunika kwambiri malangizo kungogwira foni ndo atulutsa zinthu zenizene awa alembapo zenzene so amafoni so ofunika kuchenjera chimene mukulemba ngati uchitodziwa bwino kuti izi sizoona usokoneza wanthu zimatha kukhala zizoona koma zosokoneza wanthu zona zomwezo kusokoneza sikuti chilichonse choona chimene unolemba zona zina timangozisiya chabwino titsanzike Bambo Lucy ineyo ndi wafuneza bwino zonse onse amene akutenga nawo mbali pazisankho zimenezi ena directly ena indirectly amene akukapikisana nawo zabwino zonse be civil kwa amene tikuthandiza kuwaphunzitsa anthu zinthu zosiyana do that amene tikukonzekera kuti tikavota nawo keep your vote pabwino tikavote bwino chabwino inu amene mukuyendesa zisankho make work within the laws ndio tikapanga choncho zinthu zikenda bwino amene akawine amene akaluze akhoza kuvomera kuti abiya zinaenda bwino papa palibe pona ndithu chabwino tokoze kwambiri amene ndi Bambo Louis Chikanya a director radio ali nafe amene anali mlendo wathu program ya Catholic Perspective lero monga amachitira nthawi zonse kuti tsanyulirapo pa nkhani yokhudzana ndi masiku amene atsala ochepera 100 kupita ku chisankho pafupifupi 2 miyezi 3 nthawi yatha aliyense tsopano waika maganizo ake giya yomaliza speed yaikulu kwambiri ndipo aliyense akuinotengapo gawo zimvere mu mtolo ine ndi Sam K zikomo kuti nali limodzi program ya Catholic Perspective lelo